Om Swastiastu, kacunduk sareng titiang Andre Decoe, sané mangkin titiang polih among-amongan ngejuri, dados juri ring Désa Adat Pecatu, juri Dharma Wacana. Asapunapi pidabdab déwan juriné, durus piarsayang. Pangutama utsawa Danu Dipa Désa Adat Pecatu rahina mangkin, Saniscara pinanggal 11 Januari 2020 jagi kakawitin. Wah, acarané meriah pisan. Niki acara pembukaanné, mangkin lanturang ke acara lomba. Dharma Wacana sané mapaiketan ring Utsawa Dharma Gita Désa Adat Pecatu warsané mangkin. Om Swastiastu. Para atiti sareng sami sané wangiang titiang. Pinih ajeng mantuka ring Ida Dané sareng sami. Mustikang jani pisan para panuréksa sané kusumayang titiang. Asapunika taler semeton sami sané tresna sihin titiang. Sadurung titiang matur sematur, lugrayang titiang ngaturang suksmaning manah, rasa angayu bagia, mantuka ring Ida Hyang Parama Kawi, riantukan sangkaning asung kerta wara nugraha Ida, titiang asapunika taler Ida Dané sareng sami, prasida mapupul iriki ngamiletin Utsawa Dharma Wacana sané kalaksanayang mapaiketan ring sajeroning Utsawa Dharma Gita Désa Adat Pecatu warsané mangkin. Om Swastiastu. Suksma antuk galah sané kapaica ring titiang. Pinih ajeng mantuka ring Ida Dané sareng sami. Mustikayang pisan angga juri sané kusumayang titiang. Sadurung titiang matur-atur, lugrayang titiang antuk ngaturang rasa angayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Riantukan sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, titiang prasida sadu ajeng ring Ida Dané sareng sami. Gumantinipun ngamiletin Utsawa Dharma Wacana sané mapaiketan ring Utsawa Dharma Gita Désa Adat Pecatu warsané mangkin. Om Swastiastu. Ida Dané sareng sami sané kusumayang titiang. Sadurung matur, lugrayang titiang ngaturang rasa suksmaning manah mantuka ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Riantukan sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, titiang sapunika taler Ida Dané sareng sami sida kasidan mapupul iriki. Gumantinipun ngamiletin Utsawa Dharma Wacana sané mapaiketan ring sajeroning Utsawa Dharma Gita Désa Adat Pecatu warsané mangkin. Dumadak wekasan pamarginé kadi asapuniki sayan limah kawéntenanipun. Wastu sida ngawetuang jagat Baliné ajeg. Om Swastiastu. Para atiti sareng sami sané wangiang titiang, para panuréksa sané kusumayang titiang, sadurung titiang matur samatra, lugrayang titiang ngaturang suksmaning manah, rasa pangayu bagia majeng ring Ida Hyang Parama Kawi. Riantukan sangkaning ngasung kerta wara nugrahan Ida titiang, asapunika taler Ida dané sareng sami prasida mapupul iriki. Gumantinipun ngamiletin pamargi utsawa Darma Wacana, sané mapaiketan ring sajeroning pamargi utsawa Darma Gita Désa Adat Pecatu, warsané mangkin. Dumadak, wekasan pamargi kadi asapuniki sayan nglimbak kawéntenannyané. Wastu sida ngawetuang jagat Baliné ajeg. Madarma wacana, duaning puniki lomba, nggih, lomba wénten geguat, wénten uger-uger sané patut kamargiang. Matiosan ring darma wacana, matiosan ring pidarta, gitu. Ada bedanya, wénten binannyané rikalané anaké madarma wacana, taler anaké mapidarta ring sajeroning lomba. Yén kita lomba, terserah sapunapi dados. Bebas. Bahasanyané terserah, ekspresinyané terserah, yén ten lomba. Duaning puniki lomba, wénten geguatnyané. Sané kapertama wénten sané kawastanin ekspresi. Sapunapi ekspresiang. Sané kaping kalih wénten sané kawastanin basa basita. Basa basita punika wantah anggah-ungguhing basa. Anggah-ungguhing basa sané katurésa rikalaning mabebaosan. Duaning puniki mabasa Bali, ring ajeng anak akéh, mangdané nganggén basa Bali alus. Nah, akéh sané durung, duaning niki naskah puniki nak sampun saking nguni sampun biasa kaanggén lomba, kinten. Lomba saking provinsi, lomba di kabupatén, naskah kalih puniki dan puniki bunia taler Tirta Yatra, titiang numun taler naenin nganggén lomba puniki, naskah puniki. Jadi apal. Ya. Isiné apal, kadung ten maca. Ya, apal ya. Berarti sampun naenin numun daweg titiang kantun remaja, kantun anak-anak nglaksanayang lomba Darma Wacana dewasa taler terakhir daweg tahun 2008 yang tadi wang titiang nyarengin ring Utsawa Kabupaten Badung. Jadi, nganggén naskah Tirta Yatra, taler wénten naskah Dana Punia. Samian sampun becik, yén masalah anggah-ungguhing basa ten pun mrasidang titiang ngéntenang malih. Ya. Wénten makudang-kudang kruna kata sané nénten ja iwang, duaning nénten masuk ke kruna alus, contoh kata sinah, kruna sinah, sinah nika durung masuk ke basa alus. Lan, durung masuk ke basa alus. Sinah dados kagentosin antuk majanten. Majanten pacang lan seterusnya. Lan nika durung masuk ke basa alus. Titiang, titiang punika basa alus. Yén tiang, nénten basa alus. Titiang basa alus, nika mawasta basa alus sor. Yén tiang, nika basa madya. Nénten basa alus. Nénten. Jadi kan nénten tinggal nika wantah anggén kita informasi manten. Taler pengucapan, onék-onékan. Onék-onékan rikalaning mapidarta madarma wacana mangdané patut. Yéning wénten imbuhan, wewehan, punika mangdané kabaca e. Contoh, akéh samian, samian wénten iwang wau. Inggih para panuréksa sané wangiang titiang. Tulisané panuréksa, bacané panuréksa. Sapunika taler Ida dané sareng sami. Jadi, sapunika. Tulisané asapunika, wacané carané ngucap asapunika. Oké, niki. Sadurungé titiang lanturang matur. Sadurungé, bukan sadurungé. Sadurungé titiang lanturang matur, sané mangkin titiang pacang ngaturang Darma Wacana sané mamurda, mamurda, nénten mamurda. Tulisané ma, kéwala wacané me. Duaning niki nganggén dialék baku, ring ajeng anak asaran akéh nganggén dialék baku, dialék Klungkung, Karangasem, Buleleng, punika yéning keseharian dados nganggén dialék daerah masing-masing. Nika urga-urga rikalaning madarma wacana. Ekspresi taler. Ekspresi matiosan pidarta sareng darma wacana. Yéning pidarta makupu-kupu. Tangan puniki, tangan niki lomba, wénten uger-ugerné. Yén darma wacana sing dadi tangan malebihin, nénten dados tangan ngintasin bahu. Ida dané sareng sami sareng nénten. Nika pidarta madué. Yén pidarta, wenang. Boleh. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Napi mawinan basa Bali punika patut karajegang? Santukan basa Bali punika wantah basa ibu, sané dados kaanggén ring sajeroning kramané. Kénten minabang titiang. Jadi, dados. Dan bahasanya menggebu-gebu. Yéning darma wacana nénten dados kadi asapunika. Darma wacana mangda dados. Duaning madaging pusaka-pusaka suci. Sané contoh ring Tirta Yatrané wau. Tam usucing sucayo didi wansam, apam napatam pariastur apa. Jadi, tangan kita dados nglewatin bahu, muni-munian manten. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Tirta Yatra, sekedar sebentar. Yéning baosang titiang wantah marupa swadarmaning agama Hindu sané sampun taler kamargiang. Nggih. Amun kémanten. Nggih. Amun kémanten, akidik saking titiang indik kawéntenan darma wacana duéné. Ah, mungkin sampun juara. Mungkin kénten. Nggih. Nggih, puniki keputusan saking Dewan Juri. Titiang mawasta I Ketut Adi Andre, kasarengin Dewan Juri sané kapertama Bapak Wirta, mangkin ring juri sloka, taler Ibu Ni Made Prasanti, puniki dados guru ring SMP 4 Kuta Selatan. Sampun jelahin indik juara-juara lomba Darma Wacana mabasa Bali remaja Désa Adat Pecatu, Kecamatan Kuta Selatan. Sané pinaka puniki wantah tiga manten nggih. Sané aturang titiang. Sané pinaka juara tiga. Juara tiga. Total nilai 23.005. 23005. 23.005. Nomor tampil 1A. Sebagai juara ketiga. Selanjutnya nih, juara dua, juara kalih puniki. Total nilai 23.160. 23.160. Nomor tampil 3A. Nomor tampil 3A sebagai juara dua. 3A sebagai juara dua. Juara satu. Total nilai 23.165. Malih 5 poin bedané. 23.165. Sané nomor tampil 3. Nggih, wantah sapunika sané prasida aturang titiang, puniki keputusan Dewan Juri tidak dapat diganggu gugat, gitu, nggih. Nggih, suksma. Om Santi.